Well, good morning. Jackson said I gotta do a vlog. Nope. It's Saturday, so here's what I'm doing. Ten 31. Time for a pie. 10:31 PM. Just watched the Matildas beat France. You know what time it is. Time for a pie. Wait, what just happened to my voice? I am the voice. I don't know what's happening to me. Oh well, probably nothing serious. I'll just go sit down and wait for my... Hello, who's there? Ah shit, shit shit shit. Ha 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 ha